Hai, aku Rindi. Menu hari ini ada sambal bawang merah utuh. Aku tambahin telur juga. Mari makan. Gila, ini bawangnya gede-gede banget. Penasaran aja sih sama rasanya. Nah, gede banget. Rasanya tuh kayak kalau misalnya kalian bikin telur dadar terus dikasih apa? Dikasih bawang merah, diiris gitu. Rasanya kayak gitu sih menurut aku. Gak parah-parah amat sih. Enak. Manis. Kita cobain sama telurnya. Enak. Aku kirain rasanya bakalan aneh gitu kan. Oke lah, masih bisa dinikmati. Cabanya pedas. Dan itu kalau biasanya kan diiris-iris kalau masak ya, itu kan kayak baunya tuh nyengat banget. Itu nggak nyengat baunya, beneran enak lah.
pedes ya.